ntabwo tuzongera kubabara hakurya ntabwo tuzongera kubabara ntabwo tuzongera kubabara hakurya hakurya y'inyanja abantu baguma basubira inyuma Yesu niyaza kutujyana ntabwo tuzongera kubabara nukuri uhoraho arakumva kandi araturemesha ntabwo tuzongera kubabara uko ni ukuri Haleluya Yesu icoma nkazoshika mwijuru
icyoma bose bazokubona, icyoma bose bakazohura nawe. Mwami, w'isi turaruha, w'isi turarira, w'isi turananirwa, ibyaha biradukurikirana minsi yose, twama twaguye bikatugora, ariko igihe kigiye kuza, Yesu ugiye kuza, aho ntazongera kuri ubugira kandi kwiganyira ngo mbega nzogisha ntibizosa kubaho, kurira ntibizosa kubaho. Yesu, Yesu, makurema, makukurondera, reka nemere nduhe, reka bene ndatabaruhe, kuko ntizongera kubabara, uyu mubabaro mwisi uzomuheze. Haleluya, ngo urupfu rwose uzorumira bunguri, maze umutima wacu uzoruhuka. Haleluya, tushize mw'ijuru, mw'isisi wacu. Haleluya, mw'isisi wacu tugiye gutaha, tugiye gutaha, naho tutobibona mw'isi ego turihebura, ariko Yesu ugiye kuza, ndagomba kuzokubona, ndagomba guhura na Mose yarangije urugendo, ndagomba guhura na Petero, ndagomba kuzohura n'abandi ba Stefano batewe amabuye bakuvugira. Haleluya, Yesu ntabwo nzongera kubabara. Haleluya, urakoze, urakoze Yesu.